بسم الله الرحمن الرحيم باش نحاول في الفيديو ذي ان شاء الله باش نوضح لكم كلكو ديتاي في سيكسيون 2 في الشابيتر الخامس اللي هو لي سورس دو كرواسونس ايكونوميك. وهذايا بالطبيعه parmi les thèmes les plus lourds في البروغرام تاعنا رزين ياسر du point de vue quantité consistance معبي فيه plusieurs notions de base. En plus que ça لي فوندامونتو نتاع الماكرو ايكونوميك الكل موجودين في السيكسيون هذايا وفي التيم هذايا بلوتو. باش نبداو اول حاجه بلي سورس دو لا كرواسونس ايكونوميك. شنو بالضبط شنو هي لي سورس دو كرواسونس ايكونوميك؟ يعني اوترومون دي شنو سي كوا لا كيستيون كي سو بوز، شنو هو السؤال اللي عندنا؟ منين تجي لا كرواسونس؟ دونك دو provient la croissance économique. Donc, pour répondre à cette question, on va envisager deux sources de croissance économique, deux sources fondamentales de la croissance économique, le bel et bien la croissance extensive et la croissance intensive. Donc, la croissance extensive. Donc, la croissance extensive, une augmentation qui dans une économie في بلاد، يعني نحكيو تعرفوا انه ديما في الماكرو نحكيو على بلاد. donc في بلاد donc les quantités des facteurs augmentent، يعني فما augmentation de la quantité des facteurs، يعني عندنا augmentation ولا accroissement de la quantité des facteurs اللي هما الفاكتور travail et le facteur capital. donc de l'autre côté شنو عندنا في الكرواسونس انتنسيف منين تجي من amélioration de la productivité globale des facteurs ou de l'efficacité productive des facteurs. donc في الكوتي نتاع الكرواسونس اكستنسيف دونك باش نحكيو على شنو؟ فما اوغمونتاسيون في الكونتيتي دو ال وفما اوغمونتاسيون في الكونتيتي دو كابيتال. مي نحكيو ديما راهو او نيفو ناسيونال في بلاد، مانيش نحكي في انتربريز. ما تعرفوا شنو الفرق ما بين لوبتيك ميكرو و لوبتيك ماكرو. ديما في الميكرو ايكونومي نحكيو sur l'échelle du comportement individuel des acteurs، يعني مش نحكيو على comportement d'un consommateur ولا d'un producteur. mais au niveau macroéconomique donc نحكيو على شنو؟ bien sûr باش نحكيو على le fonctionnement global d'une économie. donc انا باش نشوفوا l'augmentation de la quantité de travail, l'augmentation de la quantité de capital dans une économie. وتنشوفوا هذوما بيدهم عندهم تفصيل تنفصلوهم en détail. ومن بعد ان شاء الله في فرصه اخرى باذن الله نشوف لكم شنو معناها، نفهموا مع بعضنا شنو معناها l'amélioration de la productivité globale des facteurs. juste à titre de détail باش نكتب لكم la PGF, donc c'est l'accroissement de la PGF ou bien les gains de productivité. ان شاء الله تنتعرضوا لهم في فيديو اخر. دونك انا باش ننصحكم بميثود في الخدمه. دونك لا ميثود لا بلو فاسيل انك تخدم لي كور نتاعك وتحضر لي كور اي بلوتو تحفظهم، انك تعمل دي ريزومي سو فورم دو شيما. يلزمك تكون فاهم انت المايند ماب نتاع الكور نتاعك. يعني اوترومون دي شنو les parties, on a des sous-parties. Par exemple, احنا حتى في les dissertations, par exemple في اللي فات par exemple في 2024 فما dissertation اللي هي شنو montrer que l'augmentation de la quantité des facteurs constitue une source de croissance économique avec un tel schéma. كي تبدا عندك شيما هكا تعرف انه في البارتي الاولانيه شنو باش تحكي على l'augmentation de la quantité de travail. و bien sûr شنو باش تحكي على في البارتي الثانيه باش تحكي على l'augmentation de la quantité de capital. تو جبت لكم عندي ان ريزومي او في هنا في الشيره هذه باش نحاولوا نفهموه بتي باش نفهموا مع بعضنا شنو هما دونك لي كومبوزونت نتاع الكور نتاعنا. باش نبداو واحده واحده بالكونتيتي دو ترافاي وبعد نتعداو للكونتيتي دو كابيتال. اول حاجه باش نبداو بالاوغمونطاسيون دو لا كونتيتي دو ترافاي. donc la quantité de travail disponible. on a une question في كتاب الكور اللي هو de quoi dépend la quantité du travail disponible. يعني باش تاخذ لي كومبوزونت نتاع la quantité de travail اللي هما شكون؟ bien sûr اللي هما au niveau d'une économie في بلاد هما شكون باش يكونوا la population active et la durée de travail. donc باش نعملوا لها une schématisation. donc هذه la quantité de travail نتاعنا باش نشوفوا فيها deux composantes هي بيدها. donc عندنا la population active. نشوفوا شنو معناها la population active et la durée de travail.
بالنسبة للpopulation active donc c'est une sous-partie de la population totale. شو معناتها sous-partie من population totale؟ احنا عندنا par exemple في تونس عندنا 12 مليون تونسي يعني les 12 مليون هذوما اللي عندنا ماهمش الكل disponible pour travailler. شنو فيهم des personnes qui sont absentes du monde de travail rémunéré. شنو معناها؟ فما عباد ماهمش معنيين انهم يخدموا، ماهمش disponible pour exercer une activité rémunérée. كيما شكون par exemple؟ كيما les retraités، كيما المتقاعدين اللي عمرهم فوق 60 سنة، les jeunes plutôt les étudiants، les élèves اللي عمرهم اقل من 15 سنة. كيف لي فام او فوايي المراه في الدار يعني اللي ربة البيت كيما يعني ديجا في بطاقه تعريف تبدا عندها ساعات المراه كي تبدا في الدار شؤون المنزل هذيك دونك الي سونسي اتر يعني ان اليمون دو لا بوبولاسيون اناكتيف هذوك ماهمش معنيين بالموند نتاع اوترومون دي دو لومبلوا ريمونيري. En contrepartie, on a la population active. Donc, ce sont les personnes disponibles pour travailler, mais ils se subdivisent en deux. Je vais faire la population active occupée, qui travaillent réellement et qui touchent un salaire ou une rémunération. C'est pas nécessairement un salaire. Ou faire les personnes qui sont à la recherche d'emploi. Autrement dit, les hommes el batala. Mais احنا réellement في الكور نتاعنا باش نشوفوا اللي la contribution la plus efficace et la plus pertinente هما نتاع la population active occupée, c'est-à-dire les personnes qui exercent déjà une activité بمقابل rémunérée. Donc نجي هنا في الشيما اللي عندي. Donc comme vous voyez donc في الشيما هذايا شنو عندنا donc juste un petit instant نعمل ماش اوكي هكا واضحه. donc juste un instant ظروف المباشر خاطر عندنا في الكوتي الاخرى. دونك كيما تشوفوا ساعه في الريزومي هذايا دونك هذوما دي ريزومي حاضرين عندي نتاع كور هذايا هكا لا كونتيتي دو ترافاي هنا. دونك لوغمونطاسيون دو لا كونتيتي دو ترافاي في الكوتي هذه. دونك هذه الكونتيتي دو ترافاي وفي الكوتي الاخرى عندنا الكونتيتي دو كابيتال. دونك عندنا هذايا ال وهذا لا بارتي capital ou partie investissement. Donc, je vous montre donc علاش احنا باش نحكيو على l'investissement خاطر l'augmentation de la quantité de capital donc elle est due elle est expliquée par l'investissement. نبداو مع بعضنا déjà. Donc l'accroissement de la population active اول idée هي انه lorsque la population active augmente donc elle fournit des ressources ou bien un potentiel de production additionnel. شنو معناها؟ juste نكتب لكم l'idée. Donc, l'augmentation des capacités de production au niveau national, bien sûr, par exemple, de la population active en Tunis, on n'est pas assez nombreux, on aux alentours de 3 millions presque, ou 3 millions 200, et donc, on a une population active occupée. Kol ma ينزادلنا un actif occupé, donc bien sûr, قدرتنا على البرودكسيون باش تطلع. وune fois la capacité de production augmente, automatiquement عندها effet positif على البرودكسيون. البرودكسيون في حد ذاتها باش تطلع. Donc نقرا معاكم هنا la hausse de la production la hausse de la population active occupée fournit توفر لنا des capacités de production additionnelles, donc قدرة على البرودكسيون إضافية qui contribue à l'augmentation des richesses créées et stimule la croissance économique. Donc, l'actif qui m'achouve مع بعضنا, il contribue de par son effort. يعني من حيث l'effort نتاعو, من حيث يعني هو خاطر ما نعرفوا un actif c'est quoi. Donc, un travailleur, il est disposé, il dispose plutôt de capacités ou d'un effort physique et intellectuel qu'il va mobiliser dans les activités de production. يعني عنده قدرات بدنية وعنده قدرات ذهنية. كما نعرفوا فما العمل بالفكر, فما العمل بالساعد, فما عباد تعمل par exemple واحد يخدم حديد يعمل أكثرية عنده il exerce un effort physique. طبيب, محامي, أستاذ, il exerce plutôt un effort intellectuel, mais dans les deux cas كل ما نزيدوا في النمبر des actifs هذوما الكونتيتي برودويت في البلاد بيان سور باش تطلع. دونك هذايا بالنسبه للفكره الاولى. الفكره الثانيه الاكتيف هذايا اللي باش يخدم بيان سور باش يكون عنده ان ريفونو. دونك هو باش يخدم دونك باش ياخذ ان ريفونو لا كونتربارتي نتاع الخدمه نتاعو. دونك في الايدي الثانيه باش نشوفوا كيفاش l'augmentation de la population active باش تعطينا يعني une augmentation في les revenus. Bien sûr, les revenus, dans une économie, ils seront destinés à des dépenses de consommation. يعني العباد شو مستعمل بالريفوني هذوكم اللي خذاوهم باش يمشيو في الكونسوماسيون. Bien sûr, إذا الكونسوماسيون باش تزيد,
automatiquement la production زاد شنو باش يقعلها باش تزيد. Donc هذاك علاش l'augmentation de la population active se traduit par une augmentation, donc se traduit une augmentation des revenus. اللي هما bien sûr باش يكون عندهم effet positif على الconsommation باش يعطيونا augmentation de la consommation et augmentation de la production. Donc l'idée de donc نحاولوا نحطوا donc des numéros في les idées ولا نبينوهم اكثر avec des couleurs. donc استنوا معايا لحظه. donc هذه l'idée الاولى وهذه l'idée الثانيه. donc عندنا une troisième idée انه bien sûr une partie des revenus تنجم تكون زاده consacrée لشنو للإيبارني. وقت تزيد البوبولاسيون active, une augmentation de la pop active occupée, donc se traduit par une augmentation de revenus. Le revenu هذوما باش يعطيونا زياده في l'épargne qui à son tour permet de financer des investissements. نعرفوا انه l'épargne كي يكثر عند les banques, l'épargne nationale راهو ماشي directement en grande partie باش يمشي للinvestissement. ou bien sûr l'investissement c'est un moteur de croissance, c'est un levier de croissance باش يساهم في الكرواسانس puisque هو باش يعطينا une augmentation des richesses créées et de la production. donc وهكا نقراو les idées كيما عندنا هنا في الدوكيومون اللي على اليسار. donc الفكره الثانيه l'augmentation de la population active se traduit par une distribution. Voilà, on a une distribution de revenus supplémentaires. Donc, une distribution de revenus supplémentaires. Les revenus, باش نعملوا بهم كما كنا نحكيو باش يمشيو في الكونسوماسيون وفي البارتي الثانيه في الإيدي الثالثه باش يمشيو في donc عندنا la demande des biens de consommation نوضحوها. donc هذه une idée. وعندنا في البارتي الثانيه la hausse de la population active, c'est-à-dire l'augmentation de la population, il se traduit par une épargne supplémentaire, donc une augmentation de l'épargne qui stimule bien sûr l'investissement et contribue à la croissance économique. donc هذوما les idées كيما كنا نشوفوا لهم موجودين sous forme de cours écrits هكا mais aussi sous forme de schéma. هذوما les schémas نتاعهم الكلهم باش نتعداو توا les durées de travail. donc باش نشوفوا تنحطوها هي donc comme vous voyez هنا la composante الثانيه نتاعنا في الquantité de travail, comment l'augmentation de la durée de travail stimule la croissance. donc تناخوها في ورقه وحدها ونخدموها وحدها. donc باش نشوفوا augmentation de la durée de travail, source de croissance économique. donc سؤال اللي نسالوه احنا donc à qui profite l'augmentation de la durée de travail? bien sûr si la durée de travail augmente. ناخذ des exemples تاع بلدان اللي هما par exemple يخدموا des régimes horaires sévères شويه يخدموا برشا. مثلا نزيد حتى في معمل كي نزيد في ساعات العمل في التون دو ترافاي bien sûr l'entreprise باش تستفاد خاطر البرودكسيون نتاعها باش تزيد. donc تعطينا une augmentation de la production des entreprises, une augmentation de la et automatiquement زاد puisque احنا زدنا seulement في les heures de travail ما فماش une augmentation كبيره ياسر في les coûts de production. ديما تزيد في التون دو ترافاي سي خير عند l'entreprise من انها تاugmenter تزيد في النمبر دي سالاريي. donc انها تزيد une augmentation salariale صغيره الواحد زادته سوايع les heures supplémentaires نسميوهم خير من اللي تزيد ان سالير. donc les coûts ماهمش باش يطلعوا برشا والبرودكسيون والكونتيتي فوندو باش تزيد برشا. donc هذاك علاش باش يخلي les bénéfices de l'entreprise باش يزيدوا. donc augmentation de la production et des bénéfices والا des profits. donc bien sûr هذا الكل les bénéfices هذوما ils seront investis. نعرفوا انه l'investissement هو partie منه تتمول à travers l'autofinancement اللي l'entreprise تجيب فلوس ومنين من les bénéfices نتاعها. à part ça qui va encore profiter من الحكايه هذايا bien sûr les salariés باش يبروفيتوا. علاش؟ على خاطر bien sûr اذا فما augmentation في le temps de travail automatiquement les salaires نتاعهم ils vont augmenter. donc bien sûr نعرفوا les salaires شنو باش يعملوا بهم هما les salariés باش يمشيو en grande partie للconsommation اللي باش تعطينا un effet positif sur la production. تيرسيو ثلاثة شكون باش يستنفع زاده؟ نعرفوا انه ليتا plus de donc فما une augmentation des salaires كيما راهو هنا فما عندنا des salaires باش يزيدوا
puisque les salaires augmentent, voilà, et les bénéfices augmentent, l'État بطبيعتها باش تلم أكثر impôts et taxes. Donc la partie charge plutôt recettes fiscales باش تزيد عند l'État باش تطلع في les recettes fiscales نتاعها. Donc augmentation, سامحوني, donc augmentation des recettes fiscales. Les impôts, bien sûr, et les taxes, donc composés des impôts et taxes. Donc, les recettes fiscales, à quoi vont-elles servir dans une économie? Je me bien en fait l'économie fiblée. Bien sûr, les recettes fiscales sont nécessaires pour financer des dépenses publiques. Donc, باش تعملوا الكياسات والقناطر les chemins de fer, السكك ونعملوا المدارس ونعملوا الليسيات, bien sûr, يلزمها الدولة des recettes. Donc, تلم les recettes fiscales هذوكم باش تمول بهم des dépenses. Donc, bien sûr, des dépenses publiques, باش يمشيو في des dépenses publiques, قريناهم في الترويزيام اني ديجا نعرفوهم ديجا في عملناو خلينا en deux modes, en mode sans état, في التريمستر الثاني كنت تفكروا, في التريمستر الثالث خدمنا en mode avec état. Donc avec état نعرفوا انه l'état elle collecte des recettes fiscales, تلم les impôts et taxes باش تفينانسي بهم des dépenses publiques. Et bien sûr, les dépenses publiques, ils sont nécessaires pour une économie, ils favorisent la croissance économique. خاطرهم تنشوفوهم وحدهم déjà في partie هما في البروغرام نشوفوا اللي هما source d'externalité positive, يعني يعملوا effet positif على les entreprises, ينجموا يجبدونا, ils peuvent attirer des investisseurs étrangers, يجلبوا استثمارات خارجية ويسهلوا les relations ou les liens ou les effets d'entraînement ما بين les acteurs économiques. Donc هكا شفنا انه la quantité de travail وقت اللي تطلع que ça soit باش تزيد à travers la population active والا بالدوري de travail راهي bien sûr باش تزيدنا باش تمثل لنا un levier de croissance وباش تساهم في الكرواسانس ايكونوميك. باهي ان شاء الله الفيديو الجاي نحكي لكم فيها شويه على الانفستيسمون باذن الله. دونك نحاول نمشيو شويه في الكالكول, ناخذوا شويه قواعد, on développe quelques formules, نشوفوا كيفاش ان شاء الله يبدا عندي وقت ان شاء الله نهبط دي فيديو اخرين. دونك هذا الكوتي هذايا في الكور من هنا. دونك نشوفوا هو الريزومي نتاع البارتي l'augmentation de la durée de travail. هكا دونك la hausse de la durée de travail contribue à la croissance économique en profitant aux entreprises donc par une augmentation de leur production مشتتلة, et bien sûr زاد شنو et des bénéfices. Donc on a augmentation de la production ou les bénéfices. اثنين aux salariés par une hausse de leur salaire, les salaires باش يزيدوا, شفنا اللي هما باش يمشيو في الكونسوماسيون. Et enfin باش نشوفوا انه la hausse des impôts et taxes نتاع l'État باش يخليوها عندها اكثر كاباسيتي انها تمول des dépenses publiques, que ça soit في l'infrastructure de base. نجم l'État زاد تعطي des revenus de transfert كما les retraites, les pensions de retraite, جراية التقاعد. الدولة تصرف خاطر عندها مصاريف اجتماعية اللي هما نسميهم des revenus de transfert, المستحقات الاجتماعية كما par exemple les allocations familiales, الإعانات العائلية, كما المنح اللي تعطيهم للبطالة وإلا للجراية التقاعد إلى آخره. اللي هذوكم فلوسهم الكلهم bien sûr نجيبوهم من les impôts et taxes. Oui, donc à ce niveau نقفوا في اليوم في السيانس نتاع اليوم في la contribution de la quantité de travail à la croissance économique. وإن شاء الله في القادم الحصص نعملوا quelques فيديو على l'investissement, على l'IDE, على الPGF, وكيلكو فيديو على الكور. ان شاء الله استنوني حتى كان مش في الايامات هذه, ان شاء الله في الفاكونس نتاع الجمعه نكمل لكم البارتي لي سورس دو كرواسانس. دونك اون غروند يعني كي نحاول نحوصل الكل في الكل, راهو لي سورس دو كرواسانس راهم يتمثلوا في 3 سورس. دونك اذا انا نحب نوصل الكرواسانس ايكونوميك, دونك شوف يا اما بالاوغمونطاسيون دو ترافاي, يا اما يلزمكم تكونوا فاهمين هذا بالاوغمونطاسيون دو كابيتال à travers l'investissement, et اخر حاجه بالاوغمونطاسيون دو لا برودكتيفيتي جلوبال دي فاكتور. وكان احنا نحكيو في السيناريو الاول هذايا, دونك هذايا السيناريو الاول راهي لا كرواسانس اكستنسيف, والسيناريو الثاني اللي هو جاي من البي جي اف بيان سور هذايا باش يكون السيناريو نتاع الكرواسانس اكستنسيف. دونك نكتب لكم عليهم باش نجم تفهموهم خير. دونك هكا اليوم اللي كملناه هو الفاكتور ترافاي, الكونتريبيسيون نتاعو على لا كرواسانس. ان شاء الله على بروشين. يعطيكم الصحه, بسلامه.